Osobno mislim da se pravi velika krivica. Umjesto da bi i Europska unija i Sjedinjene države Amerike pomogle da se postavi jaka vlast, izvršna vlada, mislim da više sprečavaju nego pomagaju. Tako da, znate, i Europska unija i Slovenija i druge zemlje srednje Europe su zainteresirane da postoji u Makedoniji jaka vlada. Ne samo zbog migrantske krize, nego i uopšte. Ali ne znam, ne razumijem ja svih poteza Evropske unije i Amerike zašto se dešava to što se dešava u Makedoniji. Ja mislim da bi trebali sad svu energiju, spolne snage uložiti u to da bi pomogle vladajoći partiji koja je pobjedila na izborima da sastavi vladu. Kad je bila vlada Gruevskega, onda je bila neka stabilnost u zemlji. Sad se pokuša nešto drugo, a ja nisam siguran da će biti outcome toga, rezultat toga stabilnost u regiji. Ja mislim da to bi moglo biti rješenje. Ako ne može sad ova stranka da sastavi vladu i pobjedila je, onda treba na novo pomešati karte.